Vallahi mi? Ya yok. Случайный кадр. Я тебе криски фаразом говорю. А я не честно мой, мэ? А? Тарас. 26 август. Алло. Айырымда мен тұрым дейм. Машинан тұр. Кетті мұна. Жай барайын ба? Сенде лотоктан өтіп кеттіңдер ма не? Ё-моё. Ё-моё. Таразға ағайындар. Абай болыңыздар, кеттік біз. Мина ғоно. Жан жағында жарылмасын тағы. Ана башынан айландыр жүр. Арқайды сен зыр. Ана башын маргетекті ғой. Мина лау. Короче, біздің арыстан алып келген мина часть біздің ауылда тұратын, біздің ауылдың төбесінде. Мини часть жарылды. Воинская часть Королевка.